Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкас Пайкилт ялӗнчи Маяковски урамӗнче кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗн программипе ҫул тума пуҫланӑ. Ӑна утӑ уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче сарса пӗтермелле пулнӑ. Анчах ӗҫ вӑраха кайнӑ. Мӗншӗн вӑхӑтра туса пӗтермен тата хӑй объекта хӑҫан хута яма шантараҫҫӗ, кун пирки сюжетра. Вӑрманкас Пайкилт ялӗнчи Маяковски урамӗнче пурӑнакансем кунта хытӑ сийлӗ такӑр ҫулпа нихӑҫан та утса курман. Йӗпе-сапара яланах пылчӑк ҫӑрнӑ. Кӑҫал халӑх пуҫарӑвӗн программипе тинех ҫул тума йышӑннӑ. Унӑн тӑршшӗ пӗр ҫухрӑм ҫурӑ. Хакӗ 2 миллион та 60 пин тенкӗ ытла. Укҫан вунӑ процентне, 280 пин тенкине, ялта пурӑнакансем пухнӑ. Строительсем ӗҫе пуҫӑнсан халӑх тинех ҫул пулать тесе хӗпӗртенӗ. Анчах савӑнӑҫ нумая пыман. Объекта вӑхӑтра хута ярайман. Туса пӗтермен ҫулпа техника ҫӳренӗрен урам варринче пылчӑк ҫӑрӑлма пуҫланӑ. Тӑрмаласа карӗҫ те ҫаксене айӑккисене. Тепӗр ик уйӑх кӗтрӗмӗр. Тепӗр ик уйӑх. Июльте сельсовет председателӗ килчӗ те Ик эрнере туса пӗтереҫҫӗ ҫак ҫула терӗ, ан кулянӑр тесе пире питӗ хитре тыттарса карӗ. Вот. Эпир шанса пурӑнтӑмӑрах, пылчӑка кӗрсе карӑмӑр. Вот. Пин магазина анма та ҫакӑнта нушта. Ман упӑшка чирлесе ӳкрӗ те, скорый килнӗ, ни кунтан кӗрейместпӗр теҫ, ни унтан кӗрейместпӗр теҫҫӗ. Ҫур кун кӗтрӗмӗр. Вара вӗсем ҫантан ҫаврӑнса аран темле майлаштарса кӗчӗҫ. ҫул тупкаласа. А если питӗ йывӑр чирлӗ пулсан ҫын ҫантах вилсе каять. Эп каҫса ҫӳреме хӑрап урлӑ. Ларкашка хатан та шута ӳкрӗм пулсан ҫантах ӳкеп тӑрасси те пулмасть. Аллусем ыратаҫҫӗ пирӗн ватсенсен. Ҫанна хӑраса тӑрап. Ачасем те машинӑпа кӗреймеҫҫӗ. Пӗчӗк ачасене йӑтса кӗреҫҫӗ уйран. Кунта халь ҫуран утма та, техникӑпа ҫӳреме те йывӑр, теҫҫӗ ҫынсем. Ҫак урамра пурӑнакан Андрей Михайлов, фермер. Вӑл халӑхран сӗт пуҫтарать. Нимӗн те тӑваймӑн, чӗртавара турттармаллах. Машинпа урамран аран тухрӑм, тет вӑл. Сам юртӑрах кун паян кун пӗтӗм уже ҫулсем ванчӗҫ. Тухма май килмест халь. Аран-аран тухрӑм паян. Ну, пӗлмесӗп халь малла мӗнле. Сӗтпе тухрӑм паян аран-аран. Ну, чуть ли трактор чӗнмелле пулман паян. Пӗлмес. Хам та лерен тухрӑм, пӗлмес. Хам та ватса пӗтереп харап тоже ман тоже тухма каран хама та вӑрҫаҫ каран. Яла кӗрсе тухма уйрӑмах урам пуҫӗнчи вак чул куписем чӑрмав кӳреҫҫӗ. Вӗсене иртнӗ эрнере тӑкса хӑварнӑ. Вот ӗнер халь килчӗ те вӑл тӑкма шутларӗ, килчӗ ҫакӑнта вӑл. Тӑкаймарӗ, ниҫталла та ҫаврӑнаймарӗ. Задним ходом тухса кайса вон уй хӗрне тӑкса хӑварчӗ щебене. Щебень мар ку, ҫак мусора. Мусор вӗт ку ҫак щебень, ӑҫтан пулма пултарать вӑл, ӑҫтан тупса килнӗ ку щебене? Ҫула технологие пӑхӑнмасӑр тунӑ, теҫҫӗ ҫынсем. Сийсене пусӑртса якатакан техникӑпа ӗҫлемен кунта. Ҫавна май вӑл ҫирӗп мар пуласси куҫкӗрет. Нумаях пулмасть кунта ҫӑмӑл машин пылчӑкра кӗрсе ларнӑ. Уна катковать тумарӗ вӑл. Строительсем мӗнле тӑваҫҫӗ, ытти ҫӗртре калаҫҫӗ, ванночка тӑваҫҫӗ, вара унта хӑйӑр тӑкаҫҫӗ теҫҫӗ. Катковать тӑваҫҫӗ, пӗтӗм техника тӑрать. А вӑл килет те, самосвалӗпе тӑкса хӑварать те, тракторӗпе сапаларӗ те, тухрӗ те карӗ. Каток ҫук. Ну, катоксӑр мӗнле бывает строительство, хӑйӑра та катковать тумасть, ку щебенне те катковать тумасть. Ялти ҫула тӑвакан предпринимательпе Андрей Абрамовпа телефонпа калаҫрӑмӑр. Ӗҫ вӑраха кайнине малтан чӑн та йывӑрлӑхсем пулнипе, халь кунсерен ҫумӑр ҫунипе сӑлтавларӗ. Ҫапах та ҫанталӑк уяртсан ҫула туса ҫитересшӗн. Ҫиелтен тата тепӗр сий вак чул сарса йӗркене кӗртме шантарать вӑл. Паллах, ҫулне шантарса калатӑп, туса пӗтеретпӗр кӑҫал. Халӗ ҫанталӑк памасть-ха ӗҫлеме. Кашни кун ҫумӑр ҫӑвать, ҫумӑр мӗнле пӗтет, ҫанталӑк йӗркеленсе каять, туса пӑрахатпӑр. Щебене тоже ытларах та хурса пытӑмӑр халь. Тем более халь эпир ӑна еще сарса та пӗтермен, халь ҫӳлтен тепӗр слой сарса тухса каппӑр, якатса пӗтӗмпех. Уже пӗтерех чулпа. Кунта халь ҫумӑр ҫунипе леш тап-таса лапчӑтса пӗтерчӗ ӑна, выляса карӗ вӑл йӗпе пирки. Халь вара ҫӳлтен тепӗр ӗнтӗ слой сапса тухатпӑр эпир унта, лайӑхрах закрепиться тутӑр. Йӗкӗрвар ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗпе Владимир Федоровпа та телефонпа ҫыхӑнтӑмӑр. Вӑл подряд организацийӗн ӗҫне асӑрхасах тӑнине палӑртрӗ. Хӑйӗрне хунӑ ҫине ҫанталӑк типӗччӗ ӳсне. Мӗнле вунӑ сантиметр хумалла ҫам пекехчӗ эпир хамӑр тӗслесе ҫӳрерӗмӗр ӳсне. Унта администрацинче те килчӗҫ. Ҫип пӑхса ҫавӑрса тухрӑмӑр, ҫав хӑйӑра чиперех хунӑччӗ сантиметрлӑ. Катокпа ӗҫлемерӗ вӑл, щебень сарать те, вара каткалать, катокпа мӗн тӑвать, хытарать. Каран асфальтной крошки сарса тепре вот катокпа ӗҫлемелле ун. Эпир ҫулне вӑхӑтра туман пирки темиҫе раз уйӑхра икшер-икшер акт та ҫырапӑр, что ну, калаҫҫӗ претензионный письмо теҫҫӗ, вырӑсла каласассӑн. Темиҫе раз та ҫырапӑр, ну, ҫав претензион ҫине Илсе пӑхать, уҫса вуласа пӑхать, ҫав мӗн тӑвать, пире ответ парать, что ҫулне туса пӗтеретпӗр, куна тӑватпӑр, уна тӑватпӑр, уна халь ку таранччен ҫитсе пӗр пус тӳлемен, ӗҫне туса пӗтермесӗр ӑна никам та пӗр пус та памасть. Ял тӑрӑхӗ тоже ҫав яваплӑха нихҫан та сирмен те, сирмест те. Эпир кашни кунтах пулса ҫӳрейместпӗр, конечно, унта вӑл ялта. Но унта ҫамти пурӑнакан ҫынсем кашни кун хӑйсен кашни сантиметр хӑйӑрне, кашни сантиметр щебеньне хунӑ чухне веҫ кашни метрне веҫ тӗрӗслесе тӑмалла тесе шутлатӑп. Ӗмӗтленнӗ ҫула Вӑрманкас пайкилтсем кӗтеҫҫӗ. Объекта тӑвакан предприниматель хӗл лариччен хӑйӗн сӑмахне тӳрре кӑларасса шанаҫҫӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.